Puilan alam sugo bayap song no hai no hai tini ni ketal video wo ngangke bayap song sini Tripura hasti ni Chief Minister tamu hunai saka tini abono se seng serai ke buji lainai te saiman lainai bayap song ngangke sini Tripura Rajya ni Chief Minister kaisa kotorma program khlaijaka Bangladesh ni riang te chakuma te Tripura Chini travel Bangladesh tongo bayap song ngangke apuno borokno India o tuoi kaisa kotor jaga o khai program khlai rijaka ngangke arwo tamo hinai salaika Bangladesh rok arwo salaika chini travel Bangladesh je tongnai rok borokno India o khogoi karikha te tisaka hine borok potrika te gobang ma social media rogono borok abo hai hine viral khlaika te salaika bayap song tangi kini Tripura Rajya ni Chief Minister abo hai ke bo sanane nangkha pia ba omo belai kino dalal kok te belai kino chala tangi bo abo hai ke saka brong ni Bangladeshi rok gobang ma wanji rok India wo habai Kebang mano tabuk eri thangka sini Tripura wo angkangke borok ni je haptong mano simino borok tisalia chini travel lokno bo kaisa program o khaimano se borok India wo khogi habo hinai tabuk potrika social media ro kebang ma jaga no viral khlai tabuk viral ngai tongo bayap song phiaba mo hingkai belai khino chala kok borokno jas India wo program khlaina bagui se tubo bayap song belai kina mosana kereng te belai kina talented norok sema kna bayap song sini travel riang rok bahai ke o pokhrok rogo botolok riwoi borok isaka borok kawai te kaisa borok isaka borok kawai abo hai ke borok mosana ronggo te rasana ronggo aboni bagui se borok no talent gnang hunai se sini India wo program khlai thani borokno musanani tu phiaba aro bo saka tamo hnai Chief Minister Manik Saha bo saka Bangladesh ni chakuma riang rokno jeng India wo tobui phaika aro jaga tongnani problem te chanani nangnani problem hnai Koksil samani bisingte kebang ma Tripura hasteni borok rok belai kino joli jaka te belai kino lasima singsang jaka tangi hingga angke borokno just program tumase abo hai khlai sawoi tabo viral khlai tongo tiaba je arwo program phainai borok se teisa okokno dak kai sawoi khnarga bayap song angka kinorok photo nogoi mangkhana Manik Saha sini travel di riang rok ni dress no kanai bo arwo microphone tiye bus kango logo rok no kok sawai tongo te norong nogoi mangkhana bini background bo horni tong bayap song ngang ke naidi norobo mokol baithang bai te dadak sidak norong nogoi mangkhana bus kango amo hai ke naidi chini borok bus ke chala khlai bus kaise hokaina reng bus kaise ha tola siklna ne reng borok belai kino chala bayap song hanggang ke jeng tini salsaya khana salsaya jeng kebang bosole bosono jeng noi phayo bayap song hangga oma hero belai kino saya ngeseng saimana nango jeng te borok bai thokai jangna nangya chini jeng sak bai thangna jeng sinani nangnai te saimana nangnai bayap song tangi hinggang ke jeng joto phanja mili woi phanja khlai se jeng lamao mai himlainai bayap song engko omoni bara chala khasaka te kore bayap song Manik Saha chini Tripura Rajya ni Chief Minister bo belai kino shaitan loi bo tini Tripura sarok no hiti thokai tono bayap song thokai chini Tripura sarok no sukumanani nayo te brong ni 10 rok no hangke Bangladesh ni kebang mano hajar
लाख लाख तोनो ताबो त्रिपुरा राज्योआव गोबां मा एरिबोसिका बायाबसं जों काहाम केनो साइमान अफियाबा जों साइमान कंखनो जों मुंसा खालायमाया जों बायाबसं नरा बुजिखान खाख्लायो दिनैनि भिडिअआव ओमफ्राय दिनैनि भिडिअ आसक्तिनो नोंनो आं स्राय स्राय केनो साइ खानारगा तेनरा बुजिमा खाना खाख्लायो बायाबसं ओंखायनो नरा पाइथन जरा भिडिअ नायदोंमोन बागै नरा दिनैनि भिडिअ बेला बेला केनो हामबाय बायाबसं